pai hi ta ni ka pau te na maw. Maw pawt ding om hiam? Kei ka paute, pawlpi sungah mate, upa sia in lai hi, mawtaw hong hawlsak ka paute na maw, kumpite na hong ni, pawlpi hong ni. Hello. Ya, U Pau ye, U Pau. Na zut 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 kawm pau dih o. Ka min bel Thang Hau Pau hi ven. Kum bangzah pha ta na hia? Kum 40 bang pha thei ta ning ei, val ta ning ei. Kum 40 le a pam cih khawng maw? Kum 40 val deuh. Kum 40 bang sim nawn kei mai ni. Tua le Malaysia na tun zah kum bangzah pha ta hia? Malaysia bel kum 7. Kum 7 bek hi pan maw? Ka lai sai. Malaysia na om sungah bang thu hong tuak kha na hia? Tuak kha bangmah nei keng e, Pasian in hong kem hinteh. Haksat na sakna khong om hia? Om kei e, Pasian om in maw. Pasian in hong kem hi mai e, haksatna bel. Tua le Pasian kepna koi dan a ngah na hia? Aw, Pasian hong kem ka cih ciang haksatna bel a om lo hi tuan kei in, tua khempeuh a kum a kum a hun a hun a maw. A mun mun ah ei vaihawm thei, ei gel thei khol kei in hong zawh toh ahih teh tua haksatna i tuah hangin ah bang a buai luatna lawmlawm om lo ahih teh Pasian hong kepna hi teh ci hi nge. Aw. In tua ahih teh Pasian lo ka ngawh ding a dang thei keng e. Tua le, zi le ta bangzah nei na hia le? Zi bel khat bek mah hi e ka neih. Ta bel nga nei nge, tu zong nei ta maw. Aw, tu zong nei ta maw. Ka lai sai na se lo. Tanu in pasal na nei in ah. Na tanu mel hoih thei dih lo maw? Hoih hi mai, na laksak uh na tung cing ma. Ya, Pa Pau te, Pa Pau le Nu Cing tung tai ko pai ya mau. Kicing hin te, zawh leng khong ei kha tam maw. Mawtaw tut nading. Mawtaw tut pha. Mawtaw maw. A va teh hi ung e. No ko ya va kicing e, mawtaw sungah e. Mawtaw sungah. Mawtaw sungah. Ko gel kei kei naupang te gel in zong zui e. Pada mai le security nin zui lian cia. Lungdam hang e. Koi. Ding suak o Pa Pau. Bang sem na hia Pa Pau? Hi taka inn za khawng zu tung e. Ina tua le hiah mawtaw tut nading vai tong tua buai ung e tuni zaw. Na min le na kum le Malaysia bangtan om cih nong gen thei dia? Ka min bel Lian Suan Pau hi e. Kum bel 43, 43 val ta ing e. Malaysia bel 2007 a tung maw? Tua teng hi lo dia. Malaysia 2007 ci leng tun kum 20, kum 13 ai dia. I ta ding a ve maw? Kum 13 sungah na tuahkhak buaina le haksatna khong om kha hia? Buaina le haksatna bel kituak to neuhneuh in a hiang sih ding zah donga tuahna bel mun nih vei tuak ngei maw? Khat vei, gam sungah mawtaw hawl laina ka mawtaw tai-a, ring ina ka luzang ong kitam in, a pei ong kitam ina, a ring leng ina ka luzang kha maw sikin tua mun kua khui. Ina tua bel si lo kaih ciang Pasian thupha. Tua le nung, khat vei leuleu pangka bawl maw, tua pen innkhum tung pan kesuk ina ka nakguh, ka L1, L1 kici na nakguh maw hi, tuate khat kitan maw. Tua bel tun dam, tua sih nading lian pan bel tuate gel hi pi pen inte, tua lo bel haksatna cih bel launa bel a kituak to de, a kilau den hin, hi Malaysia ngei na ci mai ni maw. In bang hang hiam cih leh bem tawm i cia maw. Tua le tua bang na tuahkhak, sih theihna ci ni mate, haksatna, nat theihna panin na Topa hong kepzia nang i na pulak nop om dia? Pasian kepna taktak mah hi tuni ciang maw, nuntakna kimat kihenna hi zongin ah hi, dena ka cih dana tuahsiatna maw. In khatvei bang ka zite hong tun cil zan kima ka lawmnu hong cina ina tua pen a lostal zatopi zan kima gam sung pan tung ina maw. Ciang tua taka kipan bel Mali zong ka lip kha phuai sa mai e. Na, a yang la kiom om in, kiom om in tutan kiom ahih ciang a nuam mah suak lo dia. Malaysia bang khawng sem nei a le bang nam khawng sem sem nei a? Ka tun cil pen pen a ka nasep masak pen pen wantan mi bi saya zan ni khat tai ina maw, zan khat tai ina ni tha 20 ngai ngei. Tua lo bel, tua khit ciang a lettama sem, lettama sem ina tua zong sawt sem keng. Ina ni tha 39 tawh maw. Tua ciang niahzia singgah zuak leuleu. Ciang tua kawmkal a lawmte ka contact tek, ka contact tek le gam sunga ten mawtaw hawl diang samin tua ciang tua tak pan 2008 bang kha pawl le diam maw tua kipan mawtaw hawl, hawl ina. 2012 ciang mawtaw hawl. 2012 pana Easter Sunday ciang ka ciah le sanggamten nasep view ning ci mawkmawk ina an saya coffee shop ang view piun ngah pah lai in tua sem toto in tua kipan gam sung mawtaw hawl khawl maw. Pawlpi bel a cilcil ina Rawang Zomi Innkuan a maw. Tua taka pawlpi lut masa pen. Tua khit ciang Damas, Rawang pan piat ciang. Rawang pan ka paikhiat uh bel 2012. Ciang tua tak pan Damansara piang phei in Damansara ZCF. Tua taka pawlpi lut leuleu maw. Ciang tua tak pan 2014 cianga Cahaya ang tung phei kaute a len kuan ding cianga bang le bang le omkhawm ni kinai ni cihna tawh hong pai phei ina tua tak pan ZCA ah 2014 pan maw. ZCA tuni ciang dong Pasian hehpihna tawh pau on thei. Lungdam hang e, ina Pa Pau pen ZCA pawlpi a ding bek hi lo made, veng sungah, khua sungah pawlpi mite a ding ina tampi tak thupha a bawl ngiat hi e. Mawtaw zong kisapsapna hong hawlsak pawlpi a ding, sang a ding ahi zong ina pawlpi sungah upa zong kum tampi tak hong sem made. Ina tu laitak bang hileh amah i nasep pen mei khawng, aircon khawng maw, tui lam, tui paih lam khawng a bawl kawikawi hi ina, na inn uh ah a kisam bangbang om leh na na sam leute aman hong na bawlsak ding hi. Ina mawtaw hawl ding khawng kisap lo zong na sam leute mawtaw zong hawlsak ding maw. Cih tua cin ina, na zi na tate nong meiset thei dia? Zi bangzah nei a, ta bangzah nei? Zi bel khat nei ngei. Ka zi bel Luan Ngaih Cing hi ei. Ina 2004 maw. 2004 April kha 19 ni a kiteng maw. Ina 2006 ciang, 2006 June kha kap 10 tung nei tapa khat. Tua khit ciang 2007 ciang ken hia paisan ina ka tapa le ka zi pen 2009 December kha hong tung maw. 2009 December kha hong tung ina tua tak pan nau nei kik a nihna pen 2010 kha kua kha maw. 2010 kha kua kha a nihna nei. Ciang a thumna pen 2011, ni 11 kha 11 kha khat a numei khat nei leuleu maw, Cingtawi Lun. Tua khit ciang a neu pen Dalsia Ni Sang, tua pen 2014 kha 7 kha 16 ni ina ta li, numei khat le pasal thum tawh. Mu ngei tu laitak. Nasa luai. Ina naupangte hizah mate, mel hoih dawng thei cih pen Topa thupha taktak hi mate. Ina koi dan a bawl na hia cih ding lai kei. Koi dan a bawl cih bel hun ngah dandan. Topa thupha taktak hi. Ei, Pasian thupha taktak hi mai, cidam uh in maw. In zong tuni ciang a sangkahna uh zong siate nong itsak in amau zong lai hong sim to thei uh ina kei zong ka lungdam pi pen na hi naupangte. Na min bang? Cingtawi. Cingtawi e. Kum bangzah pha ta na hia? Kum 9. Kum 9 maw? Sang na kah hia? Koi ah sang kah tu laitak? HLC ah. Maw? Tan bangzah pha ta na hia? Tan 1. Tan khat e? Tua le no bang sin sang ina? Lai sin. Bang lai khong sin nai wa? Science, English le Maths. Science, English, Maths. And Maths. Tua lo dang na sin na? Bible khong sin lo maw? Sin. Ok. Nang sangkah nuam na sa ya le? Nuamsa. Ina e? Nuamsa lo. Ina nuamsa lo, sangkah nuamsa zaw. Ka lai sa. Hong bing pau ya. Ya, i sang tawh. Nang na min bang ya? Phong Bi. Kum bangzah pha ta? Kum 9. Kum 9 bek maw? Kum 10. Kum 10 bek maw? Na khan lai dia. Maw, khan nawn lo ding maw? Ok. Hong pai ya nang ya, ya ding maw? Nang na min bang? I Sang. I Sang e, kum bangzah? Kum 6. Sang na kah na ya? Ha. Bang sang kah na ya? HLC. HLC maw? Na sang min bang? Na sang min uh bang? Hope Learning Center. Oh. Nang tan bangzah? KG. KG maw? Kindergarten. Ai na? Sangkah nuam na sa na? Bang nuam sa na ya le sangkah? Laigelh. Laigelh. Ehe, no, tua ba pil dan le. Nang tua le na subject na laisim lakah bang subject pen nuam sa pen na ya? Maths. Maths e? Hong Bi nang e bang nuam sa pen? English. English. Wah. Bang dan a nuam sa na ya English? Thei lo. Na theih loh pen nuam sa maw le? Sangkah ding na lawp ya le? Lawp maw? Bang hang lawp? Hente lawp tampi zong kingah, Mangpau zong kithei. Ya, ngasa, ngasa khawng a khawi e. Hihte bang ngai ya Tung Bi? Tuate maw? Comet, goldfish cihte. Oh. Tua le hih ngasa koi teng pan na ngai ya hihte? Na mat maw, ahih kei leh na lei maw? Ka lei uh. Pudu pana lei. Oh, a neu lai-a na lei maw, hih a golsa na lei hihte? A neu a ka lei. Oh, na gol, hih na khawite ang gol toto maw? Ha. A lai sa. Hih a gol pen bang, ni bangzah pha ta? Kum 1 dektak hong hi ta. Kum 1 val, hih cia bek pha pan maw? Tua le hih ngasa pen bang dia na khawi a? Nek dinga na khawi maw, ahih kei leh bang dinga, et dia na khawi? Inn sungah etlawm na dinga ka khawi. Oh, na se lo te. Kawng bangzah pha ya ngasa? A neute 29, a gol khat 30. Wow, na se lo. Hihte maw ngasa an maw? Oh. Tua le hihte pen bung khat bangzah? Ahi pen a bunga ka lei uh hi lo. Ahi a thohte a ko lei e. Oh, a thoh sung pan khen kik maw? A thoh sung. Oh. A thoh a te pek kua. Hih pen ngasa an maw? Ka lai sa. Tua le ngasa pen ni khat a bangzah vei an piak kul a ya? A neute hi leh nih vei ta pia in a gol bekbek i khawi leh thum vei ta hong pia. A du cianga hong pai phei nia, khat it khat a hong lai. Oh. Amau hong pai phei. Tua le hih pen amau, a tui pen maw? Bang dan a laih zel nai ua? A nin hak na? A tui pen kal khat a nih vei hong laih. Oh, na laih uh teh a ngasa pen koi? Ko a ngasa pen mah bung khat sungah khen kik. Oh. Hih pen oxygen kul maw kul lo? Kul. Oh, tun oxygen hong maw hong lo? A hong, ya. Oh, hih pen 24 hour hong maw? Oh. Na min le na kum le maw? Tua na nasep na hih, hong gen aw le na sangkah na. Ka min pen Kap Sawm Tung ci-in, tua pen Tungpi hong kisam thei maw? Ka kum pen bel 14. Oh. Tu laitak pen bel REC, Ruth Education Center, sangkah. Kum bangzah nai ta? Tua tawh a kum khatna ding hi pan. Oh. Tua le tua REC ah na kah ma koi tengah sangkah na hia? Dignity DCF ah kah. Oh. Central Timor ah. Tua tengah kum bangzah kah, tan bangzah ciang kah na hia? Tua na pen 14, 15, 16, 17, 18, 19, kum 6. kim ding kah. Kum 6 sung bang kah maw? Tua na kahna sungah haksa na sak om na? Haksa cih pen om lo kei na, lai ka zawh loh themkhat om maw? Sangkah sungah nang, no laihuanna hi zong maw, exam na khongah nang i position na ngah bang om hia? Sang kum 6 ka kah sungah kum 2 ding phial pen a vekpi a monitor sem kha maw? Monitor sem kha maw? Tua khit cianga limsuai lama zong a khatna ngah. Tua cianga lai lama zong, attitude lamte a zong na mat tam ngah lama om maw? Tua le no na sang uh ah mi bangzah pha hia? Sang bup. Sang bup hileh 1000 val kim hong hi ta. 1700 khong ahi a. 2000 hong pha ding hi ta. 2000 kim maw? Tua le sang bup 2000 kim ah, tua hih limsuaina a khatna ngah maw? Ai dia. Hi loin ko tan 4, tan 5, tan 6 lakah a khatna ngah. Ka thei loh tampite zong maw? Tua sang pana tampi zong sinkhia. Ciang itna lawmte tawh kikholhnate zong, ciang lai tampi, laimal tampi ka thei lohte zong theikhia. Mailamah ka sepnop, tua ka sepnop lai hileh pen kivak zo ding, limsuai tawh kivak zo ding hi kei leh hih nasep khat peuhpeuh sem dingin. Limsuai lam uk maw nang? Tua le limsuai lam uk ci leng, nang bang lam limsuai uk na hia? Hih engineer lai-a inn lam dan maw, ahih kei leh hih engineer lamah hih motor set val lam maw, ahih kei leh hih designer maw, hih puan khawng maw, ahih kei leh bang dan lam limsuai? Ken ka suai nop dan pen leh, mun en dingin tua mun dan a suai khen maw. Tua i mun et dan khat a. Hih, bang ci dia, hih leitung nature lam maw, nature lam ai dia, tabawa lam maw. Ite, limsuai bu neih tung ci cia cimphawng a. Cimphawng a suai maw? Ya, limsuai te. Hite ka lawmte i a mel teng tawh ka suai lim. A min maw? Ko hih limsuai a uk teng kitelkhia ina tuana kei zong pai. Tua pen amau kal khat a nih vei ta sinin tua pen ko ka sinna vuah limsuai dan, khe dan tua zong suai. Tua ciang khala tua zong suai. Khala gawm dan pen hong hilh. Limsuai dan amau hong hilh na. Tua ci suai ding ci hong hilh na. Tua na a hong hilh lo in lim pen ei ut dan suai thei in a khala a che dan pen amau hong hilh lo. Tua le nang idea khong koi dan a mu thei na hia, ngah thei na hia? Limsuaite aw tua idea khat ci a nang i design maw? Design khat pen bang hunte khong a ngah thei na hia? Tua pen kei kia om dingin hoih taka om hi siat leng pen ka lungsim sungah ka suai nop pen hong lut lut. Tua bang hong lut teh nang koi dan a suai khia pah maw, ahih kei leh hun na ngah khat teh tua dan a dam ngaihsut kik maw, koi dan a? Tua ka theihkhiat teh, ka theih kik nadinga ken laibu khat ah a hoih lua zong hi lo maw? A kician, themkhat kician dinga hoih. Ciapteh theih nading, muh theih kik dinga maw? Nang i khutsiamna tungtawna maw, Topan gualzawhna le thupha hong pia zenzen le nang bang hong sem nuam na? I gam a ding zong, minam a ding zong, na innkuanpihte a ding zong bang khong a nang lunggulh na, na sem? Tua dan sem ding lian pen tel lua nai keng a, yang hih ka limsuai pen bang hong a om min photphot le maw? Hih gam khempeuh ah pai dingin ka limsuaite pen lak kawikawi dem. Tua dan a golpipi ma suai ding, a mun golpipi ma lakkhia ding. Lungdam hang e. I sang na, na golte bang ut? Engineer. Engineer bang lam, bang dan lam engineer ut ne? Inn bawl ding. Inn lam ding maw? Oh, engineer ci leng nang inn bang dan lam khong lam nuam ne? Ina inn hong bawl ding. Sang inn khong maw, biakinn khong maw, zato inn khong, bang dan inn khong lam nuam na? Sangin. Sangin e. Wow. Tua leh i engineer na suahte kei a ding sangin khat hong lamsak o maw. A hoih mahmah. Nang that bangzah teng lamsak ding na hia? 100. That khat. 100. That 100. Wow. Na sia sin cia le. Khauh pai in. Dat li ka zong om ding. Dat li ka zong om ding. Okay. Nang na goal te bang piang nuam? Palik. Palik e. Police. Wow. Bang palik ut na hia? Bang hiam cih leh damiahte khong man man ciang a. Oh. Damiahte khong man ahih ciang a palik ut man a. He. Okay. Tua leh nang palik suak ding leh teh, bang dan a phattuamna pia ding na hia, mi a ding? Kei maw. Damiahte pawlkhatte mi van a kuksak uh a leh paiphia tawng dingin tua ciang a sum pia kik uh ci, tua tak ciang man ding. Lian cia, na sia lo cia. Pau zongin puan khui. Pa Pau zong puan khui thei dan e, ya. Pa Pau zongin puan khui thei dan e. Na sia luai. Tua na khui sawm uh bang? Ya, motor tutna, motor tut pha, a tuamna maw. A tutna lian maw. Tuamna. Khui sawm ung e. Bang hia? Na kum maw, na min na kum le Malaysia bangtan om khin nong gen thei dia? Kei ka min pen Luang Ngai Cing maw, Cing No Cin. Ka kum bel kum 40 val ta e. Nungak lai maw? Nungak nawn lo. Pasal khat nei ngei, ta li nei ngei. Lungdam hang e. Pa Pau tawh koi na kimu nei ua, na koi ci la kingai bilbil. Pasian nasem, Yangon ah Pasian nasem khawm a maw, kimu in Pasian ong gawm ci ding hi. Ong koi ci khem a hia? Ong koi ci hel a hia le? Koi dan a Pa Pau tawh kimu nei ua le? Kei le singing hong pai khawm. Pasian na sem khawm maw. Tua pan a kimu in Pasian in ong gawm in kiteng. Ci ding. Tua le pasal na nei zah kum bangzah pha ta hia? 15. Kum 16. Kum 16 pha ta lo hia. Ka kiten uh maw. Tua le, tua Malaysia na tun zawh le tu kikal mah de, nang in na tuahkhak thu haksatna pawlkhat nong gen thei dia? Haksatna, haksa ngaungau ci bel om lo maw, kei bo a maw, ken bel Pasian ong koih bang a, a lungkim pawl e. Hi Malaysia ka tun tung a bel ngam sung a, upa pen mawtaw hawl i ciang ngam sungah tung pah in i khuadak ding, i khuahek ding lah om lo maw. Singkung le zawngte hawng, ngal hawng bek hi i et ding maw, tua bel tawmno lungleng in ciah nuam maw. Tua bek hi in tua lo a bel, Pasian in thupha hong pia in a piang bangbang a Pasian deihna bang hi ei ci a, kei Pasian tungah ka lungsim nga in maw. Ngam sungah ka om lai zong ka lungkim ta. Tua khit ciang khua sungah hong piangpih ciangah zong ka lungkim e maw. In cimawh a sum leitawi a i tai zong kei ka lungkim e lele. Tuni zong Pasian in thupha hong pia in nuamsa maw, nopsa ci ni. Sum leitawi kul nawn lo, tua zong ka lungkim e, ka lungnuam, nuam lele maw. In na khempeuh Pasian deihna bang hi lele cin kei bel haksa lua a, cimawh lua a, ka lungleng lua a, kap ngaungau ci om ngei lo maw. In khat veivei ciangin mihing hi ciangin bel, i lungkhamna, i lunggimna a om ciangin bel Pasian maipha ka zong ziau lele. Pasian maipha zongin Pasian hong hehnem hi, tuni ciangciang no maw. Tua le nang zong nidangin ah Pasian na sem ngei ci leng maw. Pasian na bang khawng sem ngei na hia le? Koi mun tengah sem ngei na hia? A masa bel kei Tedim a Bethel a sangkah maw, tua man ciang a, Munlai AG pawlpi ah maw, hunbit siam a sem maw, tua khit tua lai pan a Yangon ah tuaksuk in Yangon pan a, Pasian in thupha hong pia in, Kopai Ministry kipan e maw, Mucu tawh kipan, tua khit ciang a, Tangah kem maw. Tua lai pan a Pasian in hih lam ah hong puak maw, hih lam ah hong pai. Tua le nang bang teng khawng sem thei na hia, kei kong theih bang ahih leh, a tuamtuam mah de, hih khutsiamna khawng ahi zong puankhui bek hi lo maw. A tuamtuam khutsiam sapiang khawng, hih khutmel nasepna khawng mah de, a tuamtuam sem thei ci leng bang nam teng sem thei na hia? Pasian in, Pasian thupha tawh bel, banga hi, ka tan giat pan kipan a hi dan a, nailun khaute hong tawh maw, pu khaute hong tawh hi cia bek hong phan maw, tua khit ciang a ngen hong phan maw, tua khit ciang sumbawm hong phan in tua teng tua sak lamah khakto in tua dan a kei le kei personal training maw, tua la sik toto sangkah mante hong sik toto maw, ka tan giat pan kipan a in tua la, tua khit ciang a zong Pasian na ka sep ciang a zong pawlpi tuamtuamte in hong sam in, nui a di hi nak leh, khut banga hi nasepna lam maw, nam 30, pawlpi khat a nam 30 ta a maw, khat thum khat thum a, tua dan a te na pia pai kawikawi e maw. Tua bang nasep na hilhna tintan na piakna bang dan nam khutsiamna hi a na hilh? Hi khau phan maw, khau phan ciang tua khit ciang a hi, sumbawm phan ci hong maw, tua khit ciang a hi, paukual hong maw, paukual hong khit ciang a tawh due ci hong maw, tua dan a khutbulh ngawng awh ci hong maw, he a khin tua tuam ciang zungbulh ci hong maw, tau ci hong e, a tawpna bia biakinn sungah kizepna ding paksuan dan ci hong maw, biakinn sungah kilaka hi dante ci hong a tuamtuam, nam 30 ta, nam 30 ci dan a maw, pongman a ka kumsim kumsim a te na pia pai. Pasian min tawh hi nak leh bel, a zo lua. Kingah maw? Bang hun bang hun hi zong maw. A yang hi personal a, hi sipuai lam tawh kisai ding a hi leh bel ken hun pia zo no, pia nuam nawn lo e maw. In a yang a Pasian min tawh hi nak leh bel a free a maw. Pawlpite in hong sam hi nak leh a free a te na pia bel pai kawikawi nuam hi hong sam hi nak leh maw, hun mah pia zo pia nuam leh. Tua leh tua puankhui nasep tawh nidang tua i Malaysia sungah maw, bang teng sem a, bangzah sem ni a, sumbawm hong bang hi leh nang bangzah maw, quantity hi a ye tawh bangzah seh hi ngei cih hong hi zong maw, nang hi sep ngei puankhui tawh. Puankhui bel kei hi. Company tawh na kizopna khong hi zong maw? A masa pen a bel i Mangtha a maw, Mangtha puankhui sin, te nan ka maw, kha guk sung. Tua ka man khit ciang a hi pawlpi sunga, pawlpi mite hi zong veng le pamte in hi huanse ciang puan tuamtuamte maw, khui ding a hong sawl in, a tua pan kipan a, khui toto in, tun kum thum pha ta maw, Bingka company te tawh kizop maw. Tua pan a hi lai teng a sumbawmte, a nam tuamtuam maw. Tuate khui ding a hong sawl in kha khat a ip 800 ci hong maw. Kha khat a ip 800, ip 7, 500, 600, 700 ci dan a, a tuamtuam a khui ding a hong pia zel in maw. Hihte pen bang hi a, a lim maw, amah i example dan a hi dia. Example dan a hin, hi dan lian khui zel e maw. Hi ka khui teng lian hi ve. Hih pen bang order ci aw hi dan. Hih khatte bangzah bang ngah nei a? Na khuite. Khui man pek li hong pia e. Khatte maw? Hih bang pen bangzah bang hong khuisak ei a? Nung kha hi le bang ip 700 maw. Oh. 700 pen nang ni bangzah bang sem, ni bangzah sual nei a? Kha khat le kal khat hun hong pia. Oh. Thupi luai, ya, Nu Cing maw. Nu Cing in sumbawm pen a nam tuamtuam design, amau i a deih customer te i order maw, a deih dan tawh kizui a khuisak cih hi na, ei mi sungah zong mate, order khawng i piak nop le zong khuisak thei e, puan khawng, nik khawng bek hi lo in a sumbawm ahi zong mate, a tuamtuam. Aman hong khuisak ding e. Na sia luai. I puan khuina set no bangzah nei na hi ua? Nga hong nei. Nga maw, ka lai sia na. Hih bang bel na sia peuhmah hi mate. Hih pen bang khuina lian a hia? Hih set pen. Hih bang khuina na zat a hia? Hih puan hih a sa, hih ka lei ba a taktak a ba hih pawlpi mawtaw tukphah tuam nading khui ding ci a, puanthante ka muh ciang a gel in tua pen kei i set neu tua pen hih a sate kikhui thei lo ding hi ciang a, bang hi zong upa ua hih setpi khat le phot ni in, pawlpi tukphah maw, mawtaw tukphah tuamna khui masa phot ni ci a, tua gelna tawh hih a lei hi ung e. Na sia luai. Pawlpi mawtaw tutna khuina ngiat dinga set, puan khuina set a lei giap hi. Ina, hih puan khuina set bel tawm man kenteh na sia peuh mai. Hih puan khuina le banga. Hih pen kimchi set maw. Kimchi. Hih, hai, tua hih tupha tuamna pen kimchi laih lo phamawh e. Oh, hih maw, kimchi set. Laih lo phamawh hi cianga, bang hi zo hih set pi lei le hih kimchi set lei lo phamawh hi cianga cia. Hih kimchi set zong a lei hi e tun hih tampi tak dawn tuam e maw, ka khui maw. Tampi tak dawn tuam e. Tua lo na set dangte koi om? Hih pen bang khuina set? Hih pen puan a khong maw, hih a pante hong e, a pan piante hong khuina hi maw. Hih a nambatte le hihte bang ia kilamdang na? Kikoi ci zat ia? Hih pen khat le khat a kalna maw, a cena maw, a ce a seh hina hin maw. Hih pen hih pak a tuamtuam pansue. Hih pak puan hong hih a mung hong a e. A kizepna hih a mung hong a hih ca zepna. Hihte pen a kizepna. Hih lockdown sungah kuima la paikhia thei lo, na la kisem thei lo, order la ngah lo hi cianga, bang nei a bang dawn ding hiam ci pen i lunghimawh mahmah e maw. Kei ka lungkham citaka kham i nupi nu tawh kizui a. A hianga Pasian in, Pasian maipha bangbang hi zong Pasian maipha zon. Hih lockdown sunga Pasian maipha i zon kei nak le cing ma, Pasian maipha innkuan a kizong zo lo ding hi cianga ci. Zan nitak siala thungetna, innkuan thungetna nei khawm ding, zingsang cianga zong upa tawh kei thungen khawm den in, zan i mu thei kei le zong thungen maw. In Pasian in thupha hong pia in, USA pan a hi zong meltheih u le nau hi lai tenga te hi zong huhna antang sasau bang ning ning ong poman ong pua in maw. Tua teng tawh nek le dawn ning kicing toto e maw. Pasian in ong kepna, Pasian maipha i lungsim tawng tawh Pasian maipha i zon nak le Pasian in ei i kitangsamna bek tham lo a val donga Pasian ong pia cih le maw. Tua pen Pasian hoihna a thakin ken tua sung tenga kimu. Tua khit cianga zong sum le pai zong, kuama la sum le pai zong lo, sum la kisam veve, sum zat ding la kisam om veve hi cianga bangci pongma ding ciam cia thu ngingen e maw. Hi lockdown sung tenga kuima vak thei lo ci ta zong, Pasian in thupha ong pia upa zong nasep ding kha le nin sam e maw. Tua dan ne deng kei zong, tua bingka company te in ka boss nu te in ong hopih zel e maw. In nasep ong pia zel in tua teng tawh Pasian in zatawm ding sum le pai ong pia zel maw. In tua pen innkuan a lungsim pumkhat suah a Pasian maipha i zon nak le Pasian in pen mi nuai a ong koih lo a, mi nek ong engsak lo, mi sil ong engsak lo, mi zat sum le paite ong engsak lo a, ka upmawh lo mite tung pan, ka upmawh lo mun pan a, ka upmawh lo hunna maw, na a thupha a tuamtuam ong luangsak hi ci pen hi lockdown sung tenga Pasian maipha i zonna tungtawn a, kei ka tuak khak maw, Pasian thupha ka sanna le Pasian hoihna ka muhna a tati kong panna hi. Tua khit cianga zong hi lockdown sung tenga bangmah la na sem lo, kuimah paikhia lo hi cianga, zunkhum sikhum natna nei kha maw. A hianga min patau mahmah hanga a tungah bek ka lunggim, ka lungkham pian e maw. A hianga Pasian tungah thungen e, Pasian hih natna ken bang hanga ken ngah ding kiam, kei tawh kituak kei lua, Pasian na ta a dinga hih na tanu kei hih natna ka neih ding bek kituak kei lua, kilawm kei lua, cia Pasian maipha ka zon nak le Pasian in pen thupha ong pia maw. Sisi sia la normal ong cici e sia ong ten maw. En Pasian in tun damna thupha ong pia maw. En tua pen Pasian maipha i zonna cidamna ci hong pen Pasian khut sungah om lam maw, tua tung a thakin Pasian in ong hopihna, Pasian hoihna ka muhna maw. In cidamna hi zong hauhna, nopsakna, cihtheihna cihte pen Pasian thu sungah i nopsak nak le Pasian in pen amah a hoihna tawh ong tuam ngiat hi ci pen tua tunga kei in pumpi a nasatna ka tuakna tungtawna zong maw Pasian hoihna a thaka ka muhna hi tate hong pang ngei. Tua le hih lockdown sung mate kha thum sung bang kikhawm thei lo le biakpiakna pia thei lo ci le tua sungah biakpiakna na lunggulh ia? Ka lungmat leng mahmah ing ei, tua bel maw. Pasian thu ka ngaih cianga Topa aw, lama dianga, salan la sa mata lama dianga Pasian min phat a, pulpit maite teh a, ka lam ka dianna teh ka lungleng luai ngei ci a ka kap citak a ka kap e, ka kap hun tam lua e maw, lockdown sunga bel. Hi ka kha lungleng ci ding ya, ka kha lungleng lua in, zan hong zong ka ihmu thei lo hun zong om zel e maw. Tua khit ciang khan sunga kei guak puankhuih le zong, pulpit mai-ah Pasian min ka phat dan mah a lam a dianga Pasian min ka phat hun zong tampi tak om e maw. Lungmet lungleng lua in tun zong, Pasian biakinn pai memeng, kikhawm thei memeng le a lunggulh lua hi ngei. Lungdam lua hang e hinah, thumanpha tampi tak zakha hang hinah. Nang, pawlpi mite na phawkzia le na vaikhak nop om hia? Pawlpi mite vaikhak nop cih bel kei sanga bel a kha lamah bel picing vive hi in maw. Ahi zongin, hih lockdown sung tenga, ei inn ah i om sung tenga biakinn i zuan ma maw, inn sungah i om sung tenga innkuan a Pasian maipha zong ngaungau ni, Pasian maipha zong ngaungau ni, Pasian tawh holim khawm nuamsa ni, tua khit ciang Pasian kammal sim nuamsa ngiat ni, inn pan a kipan ni ci a, pawlpi mite maw te, tha pia nuam i ngei. Tua khit cianga Pasian biakinn kikhawm thei a, biakinn maipha zong a, biakinn a i lam hanga inn ah innkuan a, Pasian maipha i zon masa kei leh, Pasian i dangtak masa kei leh pen kikhop thei hanga zong i lunggulh zong om tuan lo ding. Kikhawm thei hi cih ciang bek a hi ding. Lungsim tawng a Pasian maipha, Pasian mai-ah kizong zo lo ding hi ci pen, ken kei khanza cian maw, ong gen nuam hi. Tua hi cianga inn ah i om thei lai tenga innkuan a Pasian maipha zong masa ni, Pasian kammal sim khawm masa ding, Pasian tawh holim khawm masa ni ci pen ong gen nuam ngei. Amen. Lungdam hang e.